nhiaaric ma wundït, cä wun nhiaaric ma ŋaari. Ye thɔɔr ë bï con ë bɔrou, raan bul malith dït ë kueer. Ale wun nhiaaric ma kuëndït, cä wun nhiaaric ma ŋaari. Cä wun da thiɔ̈k ë de ŋaaric, ma kuëndït ye ɣer nya. Ma ŋaar ë wun Ajaŋ akum jök, ma ŋaar ë wun ë wany ma yen, ke wany ba ma kän jɔ̈ɔ̈ric. Ma ŋaar din atɛŋ ma ŋɛɛr aköl ë diŋ da jak, ka jaŋ de kɔŋɔ̈ɔ̈r awëë. Ma ŋaar ë yen cä nhiam de wut yök keec. Piɛth wut de piɛth, piɛth wun de yï wä. Piɛth wut de piɛth, piɛth wun de yï kueer ë lual. Ke bul malin dhïït ë kueer. Ɣɛn bul malin dhïït ë kueer, raan loi ajuɛɛr, ë con ë Gäräŋ da wal, ku kueer abiöu dhou, ɣɛn Maketh ayen diɛɛr lui dhou panda jaŋ ë kuur. Aye, maŋa ka yan awut adhiɔ̈k thiic. Bäk bɛ̈ɛ̈i të lɔŋa. Marial ka yan awut adhiɔ̈k de deŋ thiic, duökë thuëëŋ bï makuënde bɛ̈ɛ̈i lɛɛn të lɔŋa. Aye, maŋa ka yan awut adhiɔ̈k thiic. Bäk bɛ̈ɛ̈i të lɔŋa. Marial ka yan awut adhiɔ̈k de deŋ thiic, duökë thuëëŋ bï makuënde bɛ̈ɛ̈i lɛɛn të lɔŋa. Makuënde wun da adhiɔ̈k de deŋ acï thuëëŋ yök. Marial panda yol ke röt yök, thuëëŋ duɔ̈ɔ̈p yök. Marial röt jɔl yadu tɔ̈i kɔc nyïïr ke thiëndɛn. Yök ya mɔl adhuk thiëëk ku yar wek de bul ma yɛn. Kuëë ya ŋoot wei, Marial ka ŋoot wei, akën bɛ̈n ka kën ɣeer, kuëë ŋɔɔr juut yɛn. Marial röt jɔl yadu tɔ̈i kɔc nyïïr ke thiëndɛn. Yök ya mɔl adhuk thiëëk ku yar wek de bul ma yɛn. Kuëë ya ŋoot wei, Marial ka ŋoot wei, akën bɛ̈n ka kën ɣeer, kuëë ŋɔɔr juut yɛn. Tɔŋ ku wek ë dek, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ bï ka mut, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ ku wek ë dek, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ bï ka mut, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ ku wek ë dek, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ bï ka mut, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ ku wek ë dek. Aye, maŋa ka yan awut adhiɔ̈k thiic. Bäk bɛ̈ɛ̈i të lɔŋa. Marial ka yan awut adhiɔ̈k de deŋ thiic, duökë thuëëŋ bï makuënde bɛ̈ɛ̈i lɛɛn të lɔŋa. Aye, maŋa ka yan awut adhiɔ̈k thiic. Bäk bɛ̈ɛ̈i të lɔŋa. Marial ka yan awut adhiɔ̈k de deŋ thiic, duökë thuëëŋ bï makuënde bɛ̈ɛ̈i lɛɛn të lɔŋa. Makuënde wun da adhiɔ̈k de deŋ acï thuëëŋ yök. Marial panda yol ke röt yök, thuëëŋ duɔ̈ɔ̈p yök. Marial röt jɔl yadu tɔ̈i kɔc nyïïr ke thiëndɛn. Yök ya mɔl adhuk thiëëk ku yar wek de bul ma yɛn. Kuëë ya ŋoot wei, Marial ka ŋoot wei, akën bɛ̈n ka kën ɣeer, kuëë ŋɔɔr juut yɛn. Marial röt jɔl yadu tɔ̈i kɔc nyïïr ke thiëndɛn. Yök ya mɔl adhuk thiëëk ku yar wek de bul ma yɛn. Kuëë ya ŋoot wei, Marial ka ŋoot wei, akën bɛ̈n ka kën ɣeer, kuëë ŋɔɔr juut yɛn. Tɔŋ ku wek ë dek, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ bï ka mut, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ ku wek ë dek, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ bï ka mut, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ ku wek ë dek, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ bï ka mut, cï wai ma juŋ nɔm, tɔŋ ku wek ë dek. Wundït anyar weŋ athiäk ë jäŋ ë ba cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cien wo tak. Cïn rin ke wut aye ke nyɔl kë cï cien piɔ̈k. Athueŋ ë wundït en ë nyɔl cï weŋ nyar weŋ, nyar weŋ, nyar weŋ aweŋ makɔn cïn piɛth wundun. Cak wut jɔ ye lɛi nɔm acï raan wä rin ke wut. Cän wut ë Nhialic ë rou. Wundït anyar weŋ athiäk ë jäŋ akɛth cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl. tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cïn wä tak. Tïŋ rin ke wut aye ke nyɔl të cï cin jam. Athueŋ wundït dɛn nyɔl cï weŋ nyar weŋ, nyar weŋ, nyar weŋ, weŋ mathɔn cin piɛth wundu. Cak wut jɔ ye lɛc nɔm acï raan wär rin ke wut. Cak wut ye Nhialic rou. Wundït dɛn nyar weŋ athiak jäŋ ë ba cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cïn wä tak. Tïŋ rin ke wut aye ke nyɔl të cï cin jam. Athueŋ wundït dɛn nyɔl cï weŋ nyar weŋ, nyar weŋ, nyar weŋ, weŋ mathɔn cin piɛth wundu. Cak wut jɔ ye lɛc nɔm acï raan wär rin ke wut. Cak wut ye Nhialic rou wär week wun abï. Acïn aköl jɔt nyar weŋ bï lɛ̈ɛ̈r wundë abï cɔl ë rinke. Agut cï riɛl cuk wunda luɔi ago mïth yök cï mɛn thɛɛr ɣɔn cïn yen kaŋ looi. Ya weŋ bä wek kuɔr yɛn yen ban wut ɣaac bä weŋ nyar weŋ atɔ̈u. Rin kuɔn ke weŋ apiɛth rin kuɔ ye yïn bä ŋär kuëny. Wundït dɛn nɔm diäk cï ŋɔ̈ɔ̈k wïïr ai jɔl abiɔɔk ku bï kaar. Athɔn ma juk ke nɔm wuɔt. Wunda ye cɔl nyar weŋ ye woi jiëër ɛn ke Nhialic. Wundït dɛn en meth ye thale ba nhiaar nya ye masaba ë weŋ gɔt. Mɛn mony cï dhiëëth aweŋ da yic abï tiŋ nɔm de kuɔ cï raan tueŋ nyande rin kuɔ. Ku bï cɔl nyar weŋ rin kuɔ ye yïn ma ŋär kuëny. Wundït dɛn nɔm diäk cï ŋɔ̈ɔ̈k wïïr ai jɔl abiɔɔk ku bï kaar. Athɔn ma juk ke nɔm wuɔt. Wunda ye cɔl nyar weŋ ye woi jiëër ɛn ke Nhialic. Wundït dɛn en meth ye thale ba nhiaar nya ye masaba ë weŋ gɔt. Mɛn mony cï dhiëëth aweŋ da yic abï tiŋ nɔm de kuɔ cï raan tueŋ nyande rin kuɔ. Ku bï cɔl nyar weŋ rin kuɔ ye yïn ma ŋär kuëny. Wundït dɛn nɔm diäk cï ŋɔ̈ɔ̈k wïïr ai jɔl abiɔɔk ku bï kaar. Athɔn ma juk ke nɔm wuɔt. Wunda ye cɔl nyar weŋ ye woi jiëër ɛn ke Nhialic. Wundït dɛn en meth ye thale ba nhiaar nya ye masaba ë weŋ gɔt. Mɛn mony cï dhiëëth aweŋ da yic abï tiŋ nɔm de kuɔ cï raan tueŋ nyande rin kuɔ. Ku bï cɔl nyar weŋ rin kuɔ ye yïn ma ŋär kuëny. Wundït dɛn nyar weŋ athiak jäŋ ë ba cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cïn wä tak. Tïŋ rin ke wut aye ke nyɔl të cï cin jam. Athueŋ wundït dɛn nyɔl cï weŋ nyar weŋ, nyar weŋ, nyar weŋ, weŋ mathɔn cin piɛth wundu. Cak wut jɔ ye lɛc nɔm acï raan wär rin ke wut. Cak wut ye Nhialic rou. Wundït dɛn nyar weŋ athiak jäŋ akɛk cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cïn wä tak. Tïŋ rin ke wut aye ke nyɔl të cï cin jam. Athueŋ wundït dɛn nyɔl cï weŋ nyar weŋ, nyar weŋ, nyar weŋ, weŋ mathɔn cin piɛth wundu. Cak wut jɔ ye lɛc nɔm acï raan wär rin ke wut. Cak wut ye Nhialic rou. Wundït dɛn nyar weŋ athiak jäŋ ë ba cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cïn wä tak. Tïŋ rin ke wut aye ke nyɔl të cï cin jam. Athueŋ wundït dɛn nyɔl cï weŋ nyar weŋ, nyar weŋ, nyar weŋ, weŋ mathɔn cin piɛth wundu. Cak wut jɔ ye lɛc nɔm acï raan wär rin ke wut. Cak wut ye Nhialic rou wär week wun abï. Acïn aköl jɔt nyar weŋ bï lɛ̈ɛ̈r wundë abï cɔl ë rinke. Agut cï riɛl cuk wunda luɔi ago mïth yök cï mɛn thɛɛr ɣɔn cïn yen kaŋ looi. Ya weŋ bä wek kuɔr yɛn yen ban wut ɣaac bä weŋ nyar weŋ atɔ̈u rin kuɔn ke weŋ apiɛth. Ike, we cakë leec. Ɣɛn raan kääc ëtënë ye köölë, ɣɛn ë cɔl Duɔ̈t Kueer Bul Duɔ̈t. Ɣɛn Ayual Yɔ̈ɔ̈r Pan Kueer. So, këdäŋ da buk lieu thok lɔ, ɣɛn ë raan töŋ Sainda, baŋ Markua. So, ka bɛ̈n ku bɛ ye lɔ̈ŋ. Yecu, raan bï bɛ̈n ë raan bï program da, bï wɔ bɛ luɔi welcome, ku bï këdan kɛ̈ɛ̈c wɔ këtënë dhaman bï bɛ lɛ̈k wɔ. So, mama ba bɛ̈n, ba lɔ̈ŋ, ba bɛ gam. Wo cï Nhialic në paan nhial acuk leec, cïn wo bɛ̈c acɔl apiɛth në yekööl, ë lɛc dït bï tënë Nhialic ya puɔth. Wo bɛ Nhialic leec yadë, ku wo nïïm bɛ man në yekööl. Ke wo ye wut Nyarweŋ ku ye wut Ayual. Ee lɛc tënë Nhialic, abiɛɛr ëbën atɔ̈u Yecu Kërtho. Wo bï lɔ̈ŋ. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Cuk leec cï Nhialic ya kuɔ̈pä. Cuk leec Nhialic Awärjäŋ. Cuk leec Bɛ̈nydït ë luɔi piɛthdu. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Londu Nhialic kɔc piɔ̈u. Ka ye ke tääu wook, ke ka ye ke looi piny nɔm. Yen ë män cï wo mat ye köölë yïn Nhialicda. Ayeku nyic ke mändu, acie mända ke wo ye kɔc. Ë män ca caal thɛɛr, aŋoot ku wei, ku buku bɛ̈n yök, ke män ca looi. Yen ka tɔ̈u wo thïn ye köölë, män thɛɛr ca luɔ̈i wɔɔk. Yen ë Nhialic kɔc piɔ̈u. Nyïïr awut ku acuk ke loor rinku yïn Nhialicda. Acuk ke loor baai tënë rin ke Nhialic dït. Acuk keek loor ku wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ai bɛ̈n paanden, alɛɛc të nɔŋ yïn, yïn Nhialic Madhɔl, yen Yecu Mathia. Ka cï piɔ̈u Nhialic de nhuɔɔm, ba wutkuɔn cï bɛ̈n ëtënë, bï ke rëër apiɛth ë pial ë guɔ̈p, agut thaa bï wo pɔ̈k, wo piɔ̈ɔ̈th gup apiɛth, bï ŋɛk dhuk tëdɛn ë piɛth, ku bï ku döŋ, na wundun ca yiën wook në ye köölë. Kënë yïn Nhialicda, yïn thiëcku, ku ba tɔ̈ në wo ciɛl yiic. Bä rɔt wo ciɛl yiic Nhialic cɔl ë mändu, yïn Nhialicda, ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th acïn kë yeku looi, kë cie yïn ë looi. Yen yïn cï mat yiën wook, nyan awundu aca yiën wook, aca dhiɛɛt ë wo yiic, kënë acï wo yïn leec, wo mit piɔ̈u. Bï ya mat agut cï kööndä. Käŋ kedhie atɔ̈u yï cin yïn Nhialicda. Yïn cuk cɔɔl ku yïn lecku, ku ba ya tɔ̈u ë wook. Agut cï thök de wɛ̈ɛ̈tdan. Kënë athiëcku, ku ka ŋäthku, yïn Nhialic Madhɔl, ba wën awundu ku nyan awundu, aca ke ŋään ë rinku, ku ka ŋäthku keek. Ke bï ya man buk kuany cök agut cï kööl tök, ku yïn buk ya lec rin cï Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Tɔ̈ wet en wek ke cïn wek jël dum, cï bɛ̈n wak le rin ke wun ku wak. Kë ba lueel, piny acï ruu, wo cï dɔc bɛ̈n wek. Ku nïn ë ka buk nyaai ëlë. Anɔŋ kë cak bɛ̈ɛ̈i tueŋ ëlë wek kɔc kuɔ. Ke kënë ka bï kɔn looi, ku jɔku pinydan, baŋ pinydan ë wɛ̈ɛ̈r cï döŋ buk buɔɔr piny, bï miäk rial, ku jɔku puɔ̈u rial ë Shabab. Kënë abï rɔt looi. Raan bï barnamij lueel, ë cɔl Bul Duɔ̈ɔ̈r Kueer Mayen Atek ke Lual Kueer Kɔc. Ë ka rin ë kan. Wek Pathuyith, ba lueel alë. Lakin ku raan wun thul ya kɔɔr bï piŋ bï ya understand. Ajɔŋ kuɔ looi cïn tëë wala ŋɛc këdë. Ma cïn lɔ̈k lɔ. Ku ba ke yen bï kɔc ke yïn ba guiir. Ke bï bɛ̈n. Ke ka maanda. Ku cï gam wërë. Cuk looi. Diɛɛr kuɔn wën kën ke. Abuk ke jɔ tääu ënë. Ku cï diɛɛr kuɔn wën kën ke tääu ya wudhiri. Abï lɔ. Baden, ku kë bä kɔn tääu tueŋ ke kɔc kuɔ. So kënë, wo cï gääu, ku tɛ̈däŋ wek acï dhuëëŋ dun acäk looi, yen ka leŋ en kem cï ke tääu. Lakin wo cï gääu acan dhiap akënë dhiëc, dhiap ake bɔ̈ ke pɛ̈i. Yen ka cï wo gɔ̈u. Yen acïn kë dït buk lueel, an bä rin lueel. Në cɔl nyan wuɔɔr buɔ̈t mɛn, në Nyarweŋ, an bï kaar. Kë bä lueel ëmënë, kë cak lueel, acuku gam wɛ̈tdun, but wo kɔɔr mony nya buk tïŋ. Jɔku bɛ̈n. Program da bï jɔ bɛ ɣac ciëën. Adɔŋ ë tök dï. Kɔc kɔc abï thiëëk alë, kɔc kɔc abï thiëëk. Kë ba lueel thïn ë, wek cak leec, ke dhiau kuɔ. Ku wën kaakï ke cï rɔt looi. Wok, ku bï kï ka bï jɔ. Jamai. Wek cak leec. Yïn gɔlë. Jam ku ya tïŋ ke yen ku ya looi na ku wën. Ku man ka jam ya bï rai. Ee yen, aca lëu, ke kam abën caal aya. Ke wël nyïïn en ke kam aca luel, ë kuɔny. Kɔc thiëëk en ka cïn aŋoot cïn ni. Okay. Okay, ala ke ruɔ̈n. Ko ke tëë. So, kë yïn bï cï kueer. Can jam bï tak wën ke tak wɛl kamun. Ku rɛ̈ɛ̈k ë bï tënan. An, wäär, ke bï dhuk bei kuni, acïn malɛ̈k, acïn adï nïm duɔl adɔm, acïn ke jam dɔ̈k thömda. Ende, ende, jam rou, bï liep piny. Eke ke ke loi rɔt ba. Yïn duɔ̈t Liba Tawa. Kɔc aba ke amai ni, cï të wën cï Galili. Ane kɔc ke cï ke bɔ̈ tueŋ, kɔc ke bɛ̈t. Ane ke cɔk, kɔc bɛ̈i ke tëdei. Raan tueŋ, Aduëŋ Deŋ Awuɔl. Ane raan, acï man, acï man ënɔm bul, ma yen bul, bul malik. Abuk ma yen ruac. I'm sorry to tell you, kɔc cɔɔl ë, yen acï ma yen nɔm Deŋ Col, Deŋ Col Deŋ. Ayen ë tɔ̈ në Jɔrɛŋ, acï ma yen nɔm, Kueer Manyaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Ayen Ŋajaŋ Gac, acï ma yen nɔm, Dan Duëŋ Riɛl. Cïn, Kuei Gac Awuɔl, acï ma yen nɔm, Deŋ Aŋɔŋ Majak. Yar Deŋ Col, acï ma yen nɔm raan ë cɔl Lual. Lual Bul Alip, Lual Bul Manyɔk. Okay. Ya, Akeer Manyɔŋ Alou, acï ma yen nɔm Magai Bul Ayual. Akuɔl Makeer Mabiöör, acï ma yen nɔm Duɔ̈ɔ̈t Manyaŋ Duɔ̈ɔ̈t. So, ë lëu dhiën yic bɛ̈i, aca ke ya ma yen nyin bɛ̈i. So, anëŋ yïn baai. Anëŋ kɔc tueŋ ke ŋuan. Acï ke ma yen nyin paan Kueer Lual, that is Kueerdït. Ku jɔ raan bï ya wei kɔ̈u, Akɔl ma yen Bul. Akɔl, I think yen cï woi la tïŋ thok. Anëŋ kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ë tënë cï lec kerou. Nɔŋ Nyandeŋ Thɔn ku jɔ Aduŋ Alou. Ayï ke gɔ̈r ke wac. Acï ke ma yen nyin Arɔŋ Bul, Arɔŋ Bul Malik. Ku jɔ kɔc cï bɛ̈n ke cök ke diäk, mɛn ye ke diäk tï. Acï ke ma yen nyin, Amɔɔr Kuɔl Aliɛɛr. Ë tïŋ Akɔl ma yen Bul Malik, Bul Malik. Kë bɔ̈ yï cök, kë bɔ̈ yï cök ë naar. Raan ë naar ë raan tök. So yen acï ma yen nɔm pan ë den Bul Malik, anëŋ dï wiɛ̈k. Ku jɔ raan bï jɔ woi kɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, ë Maluel, Maluel Deŋ. Alɛ̈n ya ë raan tök. Yen acï ma yen nɔm, Juɛ̈r Gäŋ ë Biaar. Paan Deŋ, paan Deŋ aya. Paan ë cï kuc, acï ma yen nɔm paan Aduŋ Lual. Ya raan bï ya wei kɔ̈u, ë Stephen Gäŋ Duɔ̈ɔ̈t Kueer. Paan Abodi, yen acï ma yen nɔm paan Bul, ku jɔ Duɔ̈ɔ̈t Lual. Wut Ala, acï mac nɔm kueer piny. So, ku raan bï ɣööc kɔ̈u, ë kueer Lual, kueer piny. So, yen raan bï kë ya ɣööc kɔ̈u, ë Lual Bul. Ë Lual Bul ya ku jam Athiäŋ Gäräŋ Tiɛɛr. Mon wut, yen acï mac nɔm Duɔ̈t Lual. Okay, mon wut, acï mac nɔm Duɔ̈t Lual, paan Duɔ̈t Lual. Okay, du ja, Duɔ̈t Lual. So raan bï kënë bɛ̈i, Atem Tɔr Thiëëk. Wut Payaak, acï mac nɔm paan Bul Agɔ̈u, ya raan bï ɣööc kɔ̈u ë Duɔ̈t Kueer Bul, man yen cɔl käŋ ëtɛ̈n. Pawai wut, acï mac nɔm paan Athiëëŋ, paan Athiëëŋ Lual, ya raan bï ɣööc kɔ̈u, ë Majäŋ Acuɔɔr. Wut Palual, yen acï mac nɔm wut Kuet Geer, raan bï kënë bɛ̈i, ë Deŋ Maluŋ Adeer. Ya wut Lok, yen acï mac nɔm paan David, raan bï këden bɛ̈i, Ayïk Gäräŋ Gäk. And then, maybe to go through, chair lady, Nyarweŋ, and then acɔl Thiaak Deŋ. Yen acï ku mac nɔm bɛ̈ny wut Ayual, piny Nairobi, man en David Duɔ̈ɔ̈t ya. Ya, kënë yen alith, yen a kërɛ lindan cï yen wok. I hope acï rɔt jäl tëdɛn cï gäri. Kë bï jɔ bɛ̈n ëmën, Deŋ aduɔ̈ɔ̈t cuɔp ëmën, ku ŋoot. Yen wän ë Makuac, yïn bɛ̈n, ku ŋɛk thiin bä bɛ̈n lueel, ku bï jam rɔt wën. Ku biɛt ëtënë ku woi ku piny. Can kɔc jam. Ayo, kën kɔc ku jam ku jam. An kɔn raan töŋ ë wut Ala. Ba lɛc bɛ̈n gam. Wunda Ayual aca muɔ̈ɔ̈th në tuŋ ke thok ëbën. Ku jɔl a wunda Nyarweŋ kenë ruɛ̈i ke ëbën, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Ajik. Amen. Wo cï Nhialic acuku leec në ciɛth cïn wo cath wään thëëi, ku cuku bɛ̈n ëtën, a wo cï bɛ̈n ëmɛnë në nyaany de run ë piny yic. So, kënë kë tueŋ cï wo Nhialic paannhial acuku leec. Ku ja wut Ayual, ja bɛ leec. Cuku bɛ wo nïïm määt në ye köölë në këpiɛth. So, kënë alec wo Nhialic tɔ̈ paannhial. Rinkï, ɛn ë cɔl Abuŋ Dan Majök. Ɛn Nyarweŋ bï kaar, dhiën ë cɔl Dala. Ku dhiën ë cɔl Dala, ku dhiën ë cɔl Pabot, ayek cɔl Ajör. Wok ayek cɔl Ajör. Ana nɛŋ kërë Pabot loi, ke Dala yen ke ye gɔl. Ku na loi kërë Dala, ke ka gɔl Pabot. Ka të kääc ɛn thïn, ë tëda, ke wo ye wun ë cɔl Dala. Ale bɛ̈n, ee yïn mony malën, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Amen. Ɛn mɛn nyan Pabot, mama diɛ̈ ye cɔl Akon Awan Gädït Pabot. Dɔ mɛnh në nɛ̈r në ciɛɛŋku, ë mɛnhdu, ë mɛnh thoŋ de mïthku yiic. Na cɔk a tukunydu, ka lëu ba lueel ë mɛnhdu. Ana nɛŋ mɛnhdu wën ë kaai tɔ̈, ke tɔ̈ ke ye number 2, ma ke ya cuɛŋ de mɛnhdu wën de kaai. Na nɛŋ kë ye wuɔ̈c, ke ke meth tïŋ cï ke ye mɛnhdu wuɔ̈c. Na nɛŋ kë cï tiiŋ, ke Nhialic paannhial ke nya flower gäk. Amen. Amen. Ku na nɛŋ kë la yï daap piɔ̈u ku lɔ lɛ̈k dukunydu, ke paandun ariääk. Ku paan ë paan ë yök ke cieŋ. Ku acuku nhiaar, acïn nya flower lɔ baai ku lɔ baai riääk. Ku wo nyïïr ke Pabot, nyïïr ke gɔm ë diiŋ, aya anɔŋ käŋ dɛn yek lueel kuɔɔr ku cä biöŋ thuet, ka ye nyan ë gɔm ë diiŋ. Ee kë yek lueel akɔr ku raan acie paande thuet. Ku yïn cï Nhialic cuɔn nɔm, yïn cï be kuur, cï man ee nyïïr ɣɔn ë jam aya. Yïn cï Nhialic acï cuɔn nɔm mɛnh ënɛn. So ke we ye wut Ayual. Mɛnh thiin ë lɔ̈m kënë ciɛɛŋkun ke thiëër. Na nɛŋ kë ya wek mïthku luɔi thïn, ke looi wek ë mɛnh ë thïn. Duɔ̈kkë löm ke ye tiɛŋ muɔi, ku duɔ̈kkë löm ke ye tik. Malec, man mïthku akën tïŋ guɔ̈p. Ku na ca tïŋ guɔ̈p, ke yen adë ka ca thɔ̈n malec. Ke ka kën tïŋ guɔ̈p, an, bɔ̈ wën ke piny ye wakɔ̈u, ku piny aŋoot ke ye wakɔ̈u, mɛn ku tɛ̈däŋ ye busy lɔŋ thïn. So, ë mɛnhë akɔɔr bäk lööm, ke ye mɛnh töŋ mïthkun, të yïn mɛnhdu yïn ë daat thïn yïn raan, yen ë të bï wek ë mɛnh ë daat thïn. Yum në ye nuɔɔm, ë kë piɛth cï Nhialic wook, ca rɛ̈ɛ̈r abï piny run ku wɔ piɔl. An jiɛɛm Bible yic arëët. Të ban jam thïn ku le raan yök, abï yök. Buŋ Petero 3. Aba gɔl ëtɛ̈ɛ̈n, nɔŋ ŋɛ̈u cök 8 wala cök 7 ëtɛ̈ɛ̈n. Aluel ye raan tiŋ de muk cï man ë töny niɔp. Töny niɔp. Töny tiɔp niɔp. Na muk en, ke ka ye muk ke thek ku ka ye nhiaar arëët. Ëtɛ̈ɛ̈n aye lueel Petero, aluel, yak piɔ̈ɔ̈th jal rɔ̈m wedhie, ku yak röt nhiaar cï ŋɛk kɛn guɔ̈pde, ë rin ke Bɛ̈nydït. Nhiaarkï röt cï guɔ̈pdun, acïn raan be nɛŋ guɔ̈p biäkde, cï man ye raan nɔm family thɛɛr cï kan looi, acïn raan bï maan, cän aa rin tuŋde. Cïn raan ë cinde maan, ku acïn raan ë cöökde maan. Ë bï raan tök aa cin, ku ye raan tök cök, ku ye raan ë ye nɔm, rin ke Bɛ̈nydït. Ku na lɔ ke puɔ̈c yiic, ku lueel ënɔŋ piny cök en ba nhiaar, ke kë bï dɔm abï kueth. Ɣo kënë yïn mony ë nyandiɛ̈, athɔ̈n yïn arëët dït, ku yïn raan dït yïn cï lë bï jam. But ë run kënë ku cï moc ku cï thiëëk, acï tiŋ thiinde yök ë käŋ däŋ ca bɛ thiai tïŋ. Ke yen, tiŋ dït thɛɛr aye tiŋ cï yï dom ë jök piɔ̈ɔ̈th. Acie bɛ, ku na lɔ yï nɔm nɔ̈k tëtök, ye të tueŋ ë cï nɔm ŋic thïn, ke nyan thiin ë meth, aa wek aa be jam wedhie. Ɣo kënë, man baai ya kën ku tïŋ guɔ̈p, but aca wänyde piny ë wakɔ̈u, ku acuk leec ya. Acuk leec në luɔi looi, ku jɔl aa luɔ̈r cïn wo loor, kën acï wo ye leec. Ɣo kënë en ke thöndiɛ̈ arëët, ya lueel wei guɔ̈p cök, ë ŋɛt yen ë Abraham. Yïn nyandiɛ̈, Abraham aye Thara cɔɔl Awa, ë cɔɔl babadiɛ̈. Ɣo kënë, dukunydu yen ke ya wuur. Na nɔŋ këdun cï nuan ka ŋic ë wuur. Tiɛŋ muɔɔcduön ca yök ë moor. Na nɛŋ marɔ̈ɔ̈rduön tɔ̈, ke cɔɔl ë mɛ̈thdu. Ku Ayual ëbën, acït Nyarweŋ aca lɛ̈k, kë cït kë ca wuɔ̈c, ku we cak leec, yen ke jamdiɛ̈ kënë. Ɛn cɔl Acol Aleer Leek, Rebeka Acol Aleer. Wundït de Nyarweŋ athiäk jäŋ ë ba cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cien wo tak. Tïŋ rin ke wut ayek nyɔɔl kë cï cien piäk. Ajuɛŋ wundït en nyɔɔl cï weŋ Nyarweŋ, Nyarweŋ, Nyarweŋ aweŋ makɔn cïn piɛth wundun. Cak wut jai lai nɔm acïn raan wär rin ke wut. Cak wut ë Nhialic rou. Wundït de Nyarweŋ athiäk jäŋ akɛth cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cien wo tak. Tïŋ rin ke wut ayek nyɔɔl kë cï cien piäk. Ajuɛŋ wundït en nyɔɔl cï weŋ Nyarweŋ, Nyarweŋ, Nyarweŋ aweŋ makɔn cïn piɛth wundun. Cak wut jai lai nɔm acïn raan wär rin ke wut. Cak wut ë Nhialic rou. Wundït de Nyarweŋ athiäk jäŋ ë ba cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cien wo tak. Tïŋ rin ke wut ayek nyɔɔl kë cï cien piäk. Ajuɛŋ wundït en nyɔɔl cï weŋ Nyarweŋ, Nyarweŋ, Nyarweŋ aweŋ makɔn cïn piɛth wundun. Cak wut jai lai nɔm acïn raan wär rin ke wut. Amär, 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 amär. Amär jɔr ba nɔm thɛɛr Lualdït. Wën na bun de thiëŋ de wac, an ba yiɛk de diŋ na tuɛɛl. Ayo, ma yan ayuan nhiaar bɛ̈n, bɛ̈n, bɛ̈n. Nhiaar wutɛɛn. Go adï wai pa piny da jäŋ de duɔɔr abuk yiëë. Ayo, ma yan ayuan nhiaar bɛ̈n, bɛ̈n. Nhiaar wutɛɛn. Go adï wai pa piny da jäŋ de duɔɔr abuk yiëë. Ayo, ma tëër tïŋ. Ajɔ dau dial ka dhum yiëë. Cït yen mɛnh a nyïn tëëk. Ee yï jɔr kɔmɔr, ee yï jɔr kɔmɔr. Jɔl a pany ŋɛk lɔ dït, thɔl yï thɔl duɔ̈ɔ̈r. Alɛ̈k Ruël, wun Alaŋda Guŋ de Kanyariŋa. Thɔɔrdït ku Thɔɔr Duɔ̈ɔ̈t Awën Jök, Aduɛ̈ŋ ë luui rou. Thɔɔrdït ku Thɔɔr Awën de Kuɔl Mayen, nyan ë Duken Flower. Athiɛɛi Nhialic de piny. Në kɔ̈ɔ̈cë, në wɛ̈t tɛ̈n, cän të cï guɛ̈ɛ̈r ë raan të gäk, kɔɔr kɔc diäär, të cï guɔ̈r piny ke kem cïn mɛn ke yï cɔɔl ke ɣän. Ke kë ba kɔŋ looi, an bï man Kueer Bul ba lueel. Man Kueer acïn da gök, man Kueer ba jäŋ abiäk, ba cɔɔl. Ba bɛ̈n, bï nyïïr ke wun Nyarweŋ, ku cï cin guɔ̈u, ku ke ke ruëi nyan kënë den baai tënë, bï yïn bɛ̈n tïŋ, ba ke nyuɔ̈th, ba rin ku lueel ke nyuɔ̈th. Wun kueeda cie riɔ̈ɔ̈c, raan riɔ̈ɔ̈c weŋ acï raan dï gɔŋ riɔ̈ɔ̈c. Wun acïŋ da ka thun ɣök, acï raan riɔ̈ɔ̈c weŋ acï raan dï gɔŋ riɔ̈ɔ̈c. Aramere dɔŋ wän ɛn aliany weŋ. Wërkë piny. Abuɔrkï, cuar anyan nyan, wala nyar awuɔn cä kuc go panda tëndït, anyar thiäi lä, abuɔrkï. Wɛ̈ɛ̈r acï jɔ lɔ tëde, awɔ cï piɔ̈u miɛt arït. Nyan ë Mathɔn, Nhialic kenë yïn. Dɔ̈ɔ̈r kenë yïn. Athiɛɛi kenë yïn. Ca rɔt jɔ̈ɔ̈r man Kueer, ke yïn cuk leec arëët, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï miɛt piɔ̈u jɔt an, raan kääc tënë, an cɔl Daruk Abur Deŋ Ayuur, an tiŋ Ayuɛl, röt diɔ̈ɔ̈r paan ë Kueer. An, man Gäräŋ Kueer Bun Ayuɛl, ke ka ye rin cï Gäräŋ Kueer Macuɔɔr, rin ke Nhialic. Ala piɔ̈u yïm arëët. An, man Gäräŋ Gut Baŋ. Athiɛɛi Nhialic. Athiɛɛi Nhialic. Cak amɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Amen. Wek wedhie we cak bɛ welcome rin ke Bɛ̈ny. Amen. Bɛ̈n cï we bɛ̈n, acie bɛ̈n kuɔ̈c, ee bɛ̈n ŋiɛc. Gï, gï. Na yak bɛ̈n ku we cïk we tuɔ̈c ɣɛɛr, ke wo cï mat, awo ŋic loiku. Ɛn an cïn dït bɛ̈n ɣet, wai wek ke määr keek, wën cï a cït tïŋ, kë tueŋ, ye nhiaar arëët, ee bï cï wek atut bɛ̈n, yen ke kë tueŋ nhiaar. Ku atut anhiaar bï cieŋ ke ɣɛn. Në ye köölë, ke we ca keek leec wedhie, raan kën bɛ̈n wään, ku kɔc ke cï bɛ̈n kun wään, we ca keek leec në rin ke Nhialic, cak ɣɛn yïn atut. Nhialic abï luɔide jɔ looi cieŋ, ee këde Nhialic. Ku ɛn cï gam, an cä dut gam bï cieŋ ke ɣɛn. Ɛn, an man wɛ̈t thiic. An man wɛ̈t ke thiic lueel nyan kawaja. Ëde ke nyan kawaja lueel, lueel an man mïth ke thiic, mïth ke Jiëëŋ. An man wɛ̈t ke thiic, wɛ̈t ke paan Kueer. Ai. Adut ë nyaandï, an kën nya dhiëëth, ku an cï wäär dhiëëth. Kë cïn Adut pɛ̈i ë köölë, an piɔ̈u miɛt arëët Adut, amit piɔ̈u yïn, piɔ̈ndï ala yum, because yïn nyaandï. Acïn dɛ̈t ya bän nya yum, acuk looi wo wun kueer, buk nya bɛ̈ny nyan cï yïn. Në ye köölë, ke yïn man ë wek piny, ku yïn nyan kënë den ë rin ke Nhialic. Amen. Ɛn an cïn dït bän ye thïn, ai wek ka ca ke ŋɔ̈ɔ̈th ë rin ke Bɛ̈nydït. Wek bï cak apiɛth ë dɔ̈ɔ̈r Nhialic. Wek kɔc ke cï bɛ̈n wun thɛɛr, ku kɔc cï bɛ̈n ye köölë. Ɛn amit piɔ̈u. An ca dït, aca dɔm, acakë tïŋ wën cï wo röt muɔ̈ɔ̈th, aca dɔm cin kï ke dït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ye bäny amuɔ̈ɔ̈th ku maath. Ye bäny amuɔ̈ɔ̈th ku maath. Haleluya. Amen. Ye bäny amuɔ̈ɔ̈th ku maath. Wada rɛy lum, Bɛ̈nydït rɛy lum. Wada rɛy lum. Abuk lueel wulë wɛ̈th ya bï bɛ̈n kuɔ, yeku lueel wulë paandan ë paan ë wumɔ. Yeku lueel wulë, ke diäär kääc ku tiŋ rɛ̈ɛ̈r paande looi wëtënë, ku tiŋ looi wëtënë, yeku lueel wulë. Kë yen ë ma yual lueel, aca wal akut anyiny ë diɔ̈ɔ̈r, ye wun Bol Manyɔk roŋ roŋ, ba yï yuai ke wën diɔ̈ɔ̈r, ba yï yuai ke bɛ̈ny, ba yï yuai ke wïïr ë pïu. Ayual amäthi ke yuai ke yï ku ya, amɛn acie tɔ̈c. Amiɛɛr atiŋ muk ayal. Ayal, ayal. Ege tiŋ muk moc tiɛny nhial pïu. Acie lɔ ne nyan jɔk ë cï wun kuɔny. Ka ku tuɔl ya yen moc tiŋ ke bɛ̈ jɔ muk bï a tek bï jäŋ nyin ke ku yeku ŋic aka ke yeku bɛ̈ jɔ wo nyïïr ke bɛ̈ wuɔ̈r kɔ̈k. Yeku diäk ka yuäi mathɔn, yeku diäk paan kuer kööc. Tiŋ ku tɔ̈u nhial piɔ̈u ku ye ruɔ̈n de run kaar nhial ku ruɔ̈n de ka bä. Rin ka bä. Yen wɛ̈t kuɔ, aba ke dɔɔr. Deŋ na kuru deŋ wän ma bara. Ke wën aba tuut adut. Dun deŋ awën. Wën an kueer, amit, të piny na kuru ka dït ye wën. Wën ë Lual Abul Ciek atɔ̈u tënë, abï bɛ̈n. Ke Lual wu mar. Wun ɛn duööt acï la duŋ paar US. Bï ba ya lɔ̈k kɔc thɛɛr kɔ̈k, abï këde loom apaar. Wun ɛn gäk awuɔ̈r atɔ̈u röt. Ka wun Nhialic piɔ̈u ke nyiëëk ke kek abï wɛ̈t kɔ̈k, kɔ̈k abï kek. Rin ke bɛ̈ny. Ai, Lual Abul Ciek bä mɛn diɛ̈. Ai, ë wënë, yen ke number 3. Të dɔ wän mäthdu. Ba kënë we nyïïr, ee tɔ̈u ya. Wo ya lɛc ke wuɔ̈r kɔ̈k man kɛ̈i woi tënë. An nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yɔ̈ŋ Deŋ ka ke nyan Abel. Ku Buŋ Deŋ ee nyan Adhiɔ̈k. Ku wo cï Nhialic ke luat ë paanë, wo yï märken wɛ̈ɛ̈t thii ayuɛ̈n. Kënë aye piath arëët ë dïïtë, acän bä ke tïŋ ke kɔckë, because piny amec kɔc acie dɔ yök. Ba we cuk kek leec, ku kek mïthkun, ala ye mïth alak kek yök, ke we ye ruɛ̈ikuɔ, ka cäk ke tïŋ, ke ka mïth kadun ë Deŋ akan. Nhialic da thiëëc kën wek mïthkiɛ̈, we bï jäl lɔ, we bï döŋ jam bɛ̈ny. Ɣɔn cɛk Nhialic cï en we nyïïr, akën wuɔ̈c, we cuk ke loor. Cuk ke loor, ke we ye ruɛ̈i ke Nyarweŋ, bɛ̈n cï we bɛ̈n baai tënë. Ku yak ruɛ̈i kadun, bɛ̈n cï we bɛ̈n baai tënë, wo mit piɔ̈ɔ̈th. Kuan ke thiëëk. Ke kuan dït athiëëk, kuan dït ke thiëëk. Raan dɛ̈ rɔt de kɔ̈u diäk, ke moc ke diäk. Ku wok kï, wok ke kɔc kï, ka gɔl ke thiëëk kï ke lɔ, kï ke dhiɔp. Ke ke cɔl nyïïr thiëëk, ku rɛ̈ɛ̈r tik paande. Kënë aya luel ka tɔ̈u ya. Ayen man ye kööl cït kööl, ke wär wën cï man kueer lueel aya ruai. Yen aye nïn kɔ̈k, ke ka bï bɛ ya man kueer, abï tɔ̈u ya, tɔ̈u në Nhialic piɔ̈u. Bï kaai kueer de yen acï, ku bï nyïïr kuɔɔr kɔɔr ku keek dɔ kun ë wël na yen bï ku jɔ bɛ bɛ̈n yecök. Ayeku lueel wun ya. Yen acï yök acï ya raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n, aka cï guöör yen cï cɔɔl mama. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Acän aye këde köölë ka cï bɛ ya wïïr luɛl, ë ye cɔl mama ku ke tiɛɛk muɔɔcdu. Yen ëmën tɔ̈ raan ke bɛ ya tiɛɛk muɔɔc raandun ɛn. Acie tiɛɛk muɔɔcde. Acï rin ke du thok bï man kueer acï cɔɔl ye mama. Acɔɔl mama. Ë nyin de riëëu thɛɛr ë Jiëëŋ wään. Ee kënë ayeku lueel, abï tɔ̈u ya. Ku wook, wo cuɔ, 100%, raan cɔl Nyɔŋ Deŋ Gäk acï rëër kenë ɣɛn, raan kääc ke tiŋ piny acök. Abï ke cï kaai wundiɛ̈ Lual. Kënë atɔ̈u ya. Ku abï nyandun abï cieŋ. Agut cï kööl dɛ̈t bï we ya bɛ̈n paanë. Amic jënë, agut cï la tueŋ, bï në we ba ya jam ya wä kën ke kuanda Aduŋdeŋ në thɛɛr kɔ̈u. Ba akë tïŋ, acän an adiɛɛr thïn. Ku kën cï bï në Nhialic jɔ̈ɔ̈r, Nhialic abï ŋot ke looi luɔi. Të bä ya thïn, acïn të cï we bɛ̈n thïn. Raan cï bɛ̈n na kur wä thöŋ kën ɣɛn. An, bɔ̈ paan cɔl Nyeri, paan wään dhiëth en thïn në riäŋ ë Deŋ. Akën dɛ ruɔ̈n të kɛ̈c wo thïn ë paan. Aya lek ë pɛ̈i. Acïk ya thiëër, ka dhil a thiëër, because pɛ̈i thiëër ku tök ajiɛm de thïn mɛn. Abɔ̈ ɣɔn pɛ̈i thiëër ku rou paan. Ba yen wo cï rëër adï. Since 2008, ka jur wo paandan Karatina wën yen. Apɔn të cït mɛn, wo në cï wo ye kuat. Ë raan kuat jɔ ŋic luöi ku luui wut, ye cïk raan rɔt ku cï de looi lɛ̈k. Cïk de kuc looi. Ku ayen kën wɛ̈ɛ̈c nyïïr, we cuk ke loor piɔ̈ɔ̈th kuɔth, wo në bï loor. Cuk dɔm cin kuɔ ke thiëër, ee tiŋ de paan de kueer acïn de agok agut cï kööl tök. Tiŋ de paan de röl diɔ̈ɔ̈r agut cï kööl tök. Ee tiŋ de wut Ayual abä Ayual luööi agut cï kööl tök. Ee tiŋ de bun ë Mayen agut cï kööl tök. Paan Mayen ë bun, paan ë kueer luaak. Yeku gam. Ëna tɔ̈u ya, woi kuat wodhie, agut cï kɔc kɔ̈k liu. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ye kööl cït kööl, cï kuan de röör diöör cï mat, ë kuan röör diöör ku ruɔi ke ka mat tënë. Ku kuan röör diöör acï nyin da Ayual wut acï present. Cï man rëër ke rin. Wän ma cɔl Deŋ Mac, raan ë guöt wän ma cɔl paan cɔl Nakuru. Ee kë cɔl kë piɛth. Acï bɛ̈n bï tik bï loor tiŋ de kuat, bï kuat bɛ luɔi. Pa yen, welcome, yïn ayeku luɔi week. Wo kɔc ëbɛ̈n ɣän mec, röŋ piny ye kööl cït kööl, ke Nhialic abï manda abï cɔɔi këthiek. Abï cɔɔi këthiek. We cuk kek loor, ku we cuk kek loor. Ke kë lueel wën, ke kë ye miɛt piɔ̈u ya këdïïtda, an, ke rin cä kɛ̈t ke lueel. Ka bï rin cä ba ke lueel, ku ba tëthiin ba bɛ gäm ma kääc arɛc cï kääc wala ma bac, ku cï rin cï wɛ̈t tök bï cuar ɣɛc cök tënë. Ɛn cä Adut, Adut Yuöör Kuردït. An cï thiaak paanë, paandï. Ke paandï. An Malual Bul Kueer Manyɔk, an ke Manyɔk. Yen ke wun yïkï, ka kääc ɛn tënë. Woi kɔc ke cieŋ, woi riɛŋ Deŋ, woi kɔc ke riɛm, woi kɔc ke ruääi. Këdï, acïn bï bän yek thïn. Acï tɔ̈u ya, ku we cuk ke lɔ rɔt dhil. Ku bï mat ye köölë rin ke Nhialic, ku bɛ mat köölë bɛ guiir në cï mɛn ŋiɛc we yen, man abï Judan ë cɔi diöör yen ke nyande, mook abï aa këdït ago të cïn Nhialic wok rin ke Bɛ̈nydït. Ba we ca kek lec arëët dït, të cï we bɛ̈n, wo bï dɔ̈ɔ̈r piny rin ke Nhialic, buk lɔ nɔ̈k puɔ̈u dhɔ̈l baden. Në ɣän wääc bï ŋɛc cök, ku dɔm mɛɛthɛn cï lil lil ɣööt ke lil thïn, të ye raan ë mɛnh koor. Yïn akɔckuɔ, thii ke ɣööt wek mïthkuɔ, cï bɛ rëër ë wëëric, Nhialic abï ŋɛc yiëk këpiɛthde, bä la lueetde bɛ tääu, ku Nhialic na thiɛɛi bï tök kenë week, ku abï tök kenë wook, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ama rin cï bɛ lueel kë rou, acuk rɛ̈ɛ̈k nhial wën ke wo cï pol ke guɔ dɔm arëët. Acɔl Aruk Abuŋ Deŋ Ayuur, an man Gäräŋ Kueer Macuɔɔr. Ku jam tuɔɔc tënë miɛt piɔ̈u arëët, nyan thiin cɔl Adut. Yen acï bɛ̈n paan de nyan ë Lɛ̈ɛ̈r, nyan Kueer, ee nyan ë Lɛ̈ɛ̈r Adut. Adut acï bɛ̈n paan de nyan ë Lɛ̈ɛ̈r. Në mɛnë, ke kek abï bɛ̈n aa rëër. Aye lueel alë ye kuan yiic, ya ke Kueer Lual ë ŋadït, Kueer Lual ë ke Bun Malith, ë ke Kueer Lual. Ayuɔn Lual, yen ke nyan Kueer yen Deŋ Mabeek man, yen ke tän kuanda kënë. Duɔ̈ɔ̈t ë kï kënë, yen ka dun yuöör. Man cï wo jɔ bɛ̈n ke wo ye kuɛɛt, ku wo cï luk piny lok ku lim Nyarweŋ. Na ruöön kɔc röt miɔɔc, aa röt miɔɔc ë yiic, ke Nyarweŋ acï wo lɔ miɔɔc, ke cïn kä ke le wo ke keek wo ke lɔ lim ë kuatic. Acï lɔ yiën wook, ku ka cï lɔ bɛ̈i. Ke kë jɔ wo kuɔ̈ɔ̈c man ke wo ye kuɛɛt të nyïïn yiic kedhie. ya ke thiëk arëët. Acï yïn acï raan ë luɔi ye kɔc looi. Paan ë Yuaar. Wek ca muɔ̈th rin ke Nhialic. Wël bï ka dhil, ke ya lueel wël bï ka dhil, man Bul, man Kueer de Bul acï jam. Acïn wɛ̈t ke lueel. Raan de tïŋ de rɛ̈u wën ke tɔ̈ paan kawaja tɔ̈ rilic, aka ŋuɛ̈ɛ̈n raan tɔ̈ Africa ëtën. Bul Malith ka ke ŋɛi dɛ̈ diäk ke rɛ̈u wën ke diäk. Yïn Bul Malith ku rɔt diäk ke nyuäk ke yïn. Yïn Mayen, Adut, ku la mɔ̈ɔ̈r nhial nhial ku lueel, yan kuc riääk, ke monydiɛ̈n ye Bul Malith ke monydiɛ̈n tök. Ɣok ke yïn kɔc wën ke nyuɔ̈th yïn ke thuɔɔu wën, ke kac kɔ̈ndu, ke ka cak cuɔp wei. Ku acïn raan dɛ̈t ë monydu ke thuɔɔu wën. Acie mony cï dhiɔp ë bï a monydu. Wek cak muɔ̈th rin ke Nhialic. Amen. Thank you, thank Amen. Nhialic cɔl rin, Nhialic cɔl rin, Nhialic Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër Nhialic, man ë jɔŋdït lajik, an, ya tɔ̈ kenë wɔ Amen.